Hala'lado Sidaami daga seeda yanna sharranta laalaatta ajuuja keeshshiteyo hajo angasira eenna umise gumu'litawo barrira iilliteyo daafira wo'munku alba asse hala'lado Sidaami daga hawalle techo barrira iillitini hawalle Maganu keeru iillishi'ne yaa baxeemmo. Kawi ayinche sayisa hasireemmo sokka heedhuro kunni albaanni duuchu manni assiyo sharronni daganke qoqqowo ikkite tantanantara assinoyi sharro guma laalta doogo amaddeenna ninkeno dangummo gedensoonni wolu albankeessa assinte gede badhera hingummokki ga'mi'ne seeda yanna ki'ne ledo hala'lado Sidaami daga ledo qoteho dagano uurriteenna sharramaa keeshshinoommo. Sharronke alba lenge sharramayi wote doorshu boorde worteyo babbaxxiteyo roqqubba ledooti sharramaa keeshshinoyihu. Lenge dangeemmo wote qoqqowu gashshooti qoqqowu giddo heedhawu poletiku uurrinshubba worteyo roqquwa duuchate tenne baala sharramaa dangoommo. Tenne baala tirri gedensoonni referendemete barra murroyehu barru barrunkunni lophanni techo barra iillino. Tennera kayinni ninke gedeno uminke qixxaawo assa hasiisino. Uminke qixxaawo techo referendemete huuro urate balante manna kakkayisa baqqi assa aantetenni borreessamate hasiisannoha ayimmate tajenna wolere guutisira borreessinayi bayicho qixxeessira goofimarchohono mannu mittuno dese'e yiikki borreessamawo gede assa jajjabba loossaati. Kunni gobbaanni daanno wosina adhinayi gari ali woro geya ha'ne towaantayi gari lowo wolqaate adhiyehu tenne baala gawajjara dandaannohu ga'labbote mitiimma heedhawokki gede dagate ledo ga'labbote hasiishsheema hasaawa sumuu yaa daganti ga'labbo agadhitawo gede assa hakkii sairo kayinni mangisteno mangistete qeecha fultawo gede ga'labbote bissa gurkeenyu heerara dandawo yine huluullammayi baase baala bande koreoo baala mitiimmateyo geya iillitukki gargarre ga'labbonkeno agarante heedheenna mittu qarri kalaqamikkinni harinsho giddooditano guutisi'ne techo kuneeti daganke umise hasatto umise huuronni gumu'litawo gede assinayi kaayyo daganke angara e'awo gedeeti ikkinohu. Tennera ani koye assoommo eweli diasseyo yinayihu dino. Hala'lado Sidaami daga qaccete qaccete geeshsha aju akkali baalunku qote taalle sharrame konne barra abbi'noommo tawoti noohe. Kunni garinni baalunkuri xaa yannara qixxaawo mucciteyo borreessama hasiissawo manni xaphoomunni 2 miliyoone 302 872 manni Sidaami daga na Sidaami giddo heerawo manni mitteenni borreessamiyo gede buuxate dandiinoommo. Kunni giddo bande la'nayi wote 242 469 Hawaasi quchumi giddo 2 miliyoone 6 902 manni Sidaami zoone giddo borreessamiha ikkeyota la'noommo. Kunni gobbaanni doorshu jeefsaano xaa geeshsha borreessate hajo ragu guddiyo tenne ledo amadisiisame mitu borreessinayi mazgaba adhe bai mitu konne ikkitawoti duucha dudubba macciishshantaa keeshshiteyo. Techo geeshsha kayinni mittuno borreessinayi mazgabi baiehu dino. Wo'naalshu heerara dandawo mitu mitu babbaxxeyo korinni gufise harara hedawo mitu mitu heerara dandawo. Kuni kayi xaphooma doorshu jeefsaanono dilawaaho gufisara dandaannohuno umisi widoonni mitu mitu fule harehu heerara dandawo ikkina adhe harewori kayinni dino. Konne ikkeyo daafira guuta hasiissawori baaluri tee yanna guutiyo huuro uyinayihuno woraqatu bero barra daye eino techo soodo geeshsha base base mare iillanni no. Huuro uyinayi bire korojote yinayina taaxe Tophiyu baxxeyo gari huuro uyinayi uduunnicho xawadu gari giddo bashsho mitu huluullo nooti woraqatano balante wonshine hakkuyi iima tuqqine kiirrayi wote coyi likke didaanno yinayi huluullo baalano xa giddo nootano nookkita birciqqote wayi la'ne anfayihu gediihu la'ne giddo noori nookkita anfanni tungayihu huuro tuqqinayi uduunnichino haaru eino. Tini baala kunni doorshinni hanafe kuyi kairano Tophiyaho loosu iima uduunnicho ikkeeti leellinoona. Assa hasiissawo qixxaawo 100% su'naadu gari mittu guffeenyinna gurkeenyi nookkiha qixxaawo muccite gooffino. Kunni ka'a heeraari heeriro ga'labbonke seekke xaano agadhate hakkuyi gobbaanni daganke seeda yanna halchitaa keeshshitiyo gumulose Mittuno gatikki soodo 12 saatenni fulte dira dirante seerunna amanyootunni tarise iillanna marte woraqata adhite huuro uunay darga shaafeetalla habbawo yee dedeemmo. Shaafeetu dana kolishshoho goojo shiima geya shaafootu waajjidhawo ikkitono baxxitawo tenne badde affiyo xaa geya kulloyihunni kunni garinni shaafeetaho woroonni nooha saaxine lawanno darga baxxu malaate assa dandiitawo. Hakkuyi gedensoonni qalameno wolewa sa'awokki gede assite errayi garino kullaa keeshshinayi ikkino daafira ragu ertawo. Kunni garinni wona yineemmoti 2,302,982 manni huurosi ragunni fule aanno gede tenne buuxisa hasireemmo. Mittuno daddalunni xibbunni wolu korkaatinni gatara dihasiisawo. Tini digantayi barraati ga'a barri. Konne ikkino daafira ninke mangistete bissa gedeno tenne hasaambe rosuno heeriro loosuno heeriro dikko nafa tenne ikkate injitawokkiti heedhaaha ikkiro huuro uurate guficho ikkaare baala tira dandiinayi gariiti mafte worre sa'noommohu. Kunni gari ga'a barra Sidaami giddono Hawaasi quchumi giddono loosu dino, rosu dino, qarrisawo dikkuwa nafa heedhawokki gede assinoyi. Konne ikkewo daafira manninke kuni qarrise yaannori heerikkinni baalunku fule huurosi aara hasiissawo yitawota aanno gedeno injo kalanqoyeta kawaa qole lede duura hasireemmo. Kunni daafira arrado dagankera nooe sokka qixxaawo baala mucuqqite qucu'mite gooffiha ikkewo daafira huuro'ne uura hooga umi'ne iima gumu'late. Meessi iima borojjimma gumu'laahu kayinni heerannoni. Netsaannate gumu'la hasiissuro fultine huuro'ne uuyye. Uutinayi wote huuro'nella shaafeeta ikkito yitewota seekke dhaamammora hasireemmo. Kunni gobbaanni kayi ga'labbote coyibba ga'a geeshshano mitto daqiiqano deamayita di''ikkitawo. Mikiniyaatuno konne coye jeefisira dandiinayihu ga'labbo agarantewota ikkitiro calla. Cancishaari heeriro farsha yaa dagga. Farsha yinayi wote konne coye ragu jeefisira hooga dagga. Ragu jeefisira hooga amaxxinoommore gumulote illaakki gedella gufissa. Konne ikkewo daafira ga'labbo hunannore baala baalunku qansichi heeriwa heere illete afi bikkinni mashalaqqe ga'labbo agartawo bissara aatenni halamaancho ikkawo gede tenne ga'labbo hunate mallayi mali heeriro macciishshi bikkinni isino beeqqaancho ikkawokki gede tinino kayi loosu imossawokki gede mashalaqqe aatenni baalunku gargadhino yitawoti nooe. Dagate widoonni ga'labbo heedhawo gede umise qeecha fultaa hanafa ikkiro xaa geya assinoommo hasaawino tenne ani tenne giddo daga'yano hala'ladunni naaxxoommota xawisa hasireemmo. Mannu macciishshe yinayi amaaleno adhe massagono adhe gashshootu yaanno garinni cancishaarino heereenna dhiweyorino heereenna cince ga'labbosi umisi agadheeti techo barri geya iillisheehuna tini sidaamimmate wolambenyira wossaanye hajo ikkitewota manninkeno huwateeti kunni gari abbeehuna. Lowo ayirrinyinna lowo galati nooe. Ga'a geeshshano kunni garinni duuri'nella amada hasi'neemmo. Dagate doonni ga'labbote ikkito kunni gari agarrayita nafa ikkiturono mangiste umise qixxaawono maricho assiteyo yaannoha shiima kise sa'ate bero barrano mashalaqqe uyinoyihano ikkiro xaphoomunni ga'labbote mitiimma heedhawokki gede mangistete bissa poolise liyyu hayileeti yinayiti federaale pooliseno መከላከያው wolqano bire komandi postete yineemmoti giddonke nooti gattukkinni ga'labbote qarrubba kalaqantara dandiitawo qooxeessi hiikkoyeti yaannoha balanxe ledonni bandoommo gari bayicho bayichose amaddeyo. Roorenkanni qaccubbate akkawaawiraati huluullammeemmohu. Minaalbaati Hawaasi quchumi giddono mite mite hatto hasatto heedhara dandiitawo. Tenne baala macca worre huluullammayiwi heeriro mitturi kalaqamaakki gede assa dandiitawo geeshshi wolqa ikkado yannantenni bayicho amadde qixxaawo guddiha ikkewo daafira mittu garitino gurkeenyu kalaqamayi yineno dihuluullammayi. Kunni gobbaanni waanna waanna ikkitewo doogora kalaqamaari heeriro rahe iilla dandiisawo dargubbara ga'labbote bissa ga'labbo agartawo bissa makiinano qixxeessineenna mannu wolqano hatteera ikkitaatano injeessineenna qinaabbe ali woro geya dooggateno hadhanni mereero mereero ikkewo dargano agartanni heedhaha ikkawo daafira mangiste tenne widoonni ikkado qixxaawo assitewotano lede huwachisha hasireemmo. Tenne widoonni kayinni ga'labbote bissa albaanni manninke Wo'muno ikkikki mitu mitu bi'lantayi gede asse duduwannohu Feesbuuketeno xallannohu la'naa sa'nummo garaati noohu. Komaandi poosteno fultonke wozete yaanno gari duuchare la'noommo. Techo kayi komaandi pooste fultaata agurina ajjeyonkena lettenke konni qooxeessira huluullammayiri no ga'labbote bissa ledde kaajjitonkena xa'monna hasattooti dagganni noohu. Berono yiniti likke ikkiteyokki gede ga'labbote bissaati yaa qarru heera gargaratella uurriteyote ikkina qarra kalaqqawoteneno heda hasiissannokki daafira ga'ano wona yeemmo gede qooxeessubbate heerawo qarra gargarate insa amada hasiissawo dargubba amadde qixxaawo guddiyo mereeronkeno miteekke heeraari heeri yaannohuni doogo sammite ale woro higgara dandiitawo kalaqqawo mitiimma manninke iima nookki daafira mitiimma kalaqahulla yaadonsa ikkina mitiimma nookki manchira insa haletella keerenke wachishshe hasi'neemmore gumu'neemmo gede assitaare ikkansanni doorshu mereershiwano daggaare dikkitiyo doogonsalla sa'e hadhareetina kuri ledo amadisiinse mitturino huluullameemmori heeroonke. Huluullammayi gede asse kayinni worannohunna kakkayisaahu umisi hasatto afireehu xaa geeshshano baeo yaa dikkeyona togoo addire huluullammayi huluullammayire dagate raga ikkeyokki gari sokko sayisaahu heeriro hakku mittimmanke xamaxxinoommo sharronke guma laaltaata giweyohonna ምናልባት tenne ledo irkise wole wole hasatto noo manna mittuno ninke afoo dandaanno ikke heere ninke ilamano ikkeyokkihu ninke ilamano ikkehu kayinni wole dira qole hirammohalla ikkawo ikkina Sidaamaho ha'lino manni gurkeenyanna huluullo batisannore kayi halaale ikkinokkire kaphunni kae togoore assawo yee dihedeemmona togoorino mite ga'labbote bissano mannu huluullamawo gede assinayiri heeraokki gedena kapho ikkeyo gede hakkii saeyohano wona mazgawu baeyo togowa togoo qarri kalaqameyo yinayireno baalunku kapho ikkinotanna kaphunni xallinayire baala adde asse adhe ka'awino heeriro hakku baalu halaalaancho taje afire waanna illachanke xa kuyi ka'a ninke techo jammarre ga'a hashshi geeshsha referendemenke iima waanna hajonke iima kaardenke wodhinoommowa to'axxine bukote baeoro fuunfe ganganne kayisi'ne ani gonxayi woteno anga amaxxella gota hasiisaha lawaae soodo ka'ne guntammora ka'ne hee'ne ise umose wodhinoommowa hambe hasi'neemmoha ikkiro hattinni guficho ikkitankera dandiitawo daafira aja ajeenna qaangeemmo omoalla wodhine gala hasiissawo techonni madaadhinoommo darga bade afa hasiissawo miteekkine kayinni mannahona aqimete alee ikkeyo garinni kaarde bainonkehano ikkiro hattee ba'iyoro techo to'axxine doorshu mereershira marre anera ba'inoe yaannoha ba'ino gede kayinni mannuno heere isiti bashsho adhinona kayi ba'inosi yaannoha su'misi ewelooti yaanno ledo xaadinse doorshu jeefisaanowa marre ku'linayi wote insa mazgawu iima su'misi noota la'uro ga'a huuro aanno taje soorrite utaasiha ikkeyo daafira techonni tenneno hee'noommo deerra feeffantenke to'axxinummoro danchaho yitaawoti xaphoomunni sokka nooena kuni referendemete hawarro geeshshaati hakkuyi gedensoonni heedhaanke tissimmaati yitawote ledo amadisiise hedo wora baxummoro doorshu boorde ga'a hawarro ikki geya keeshsheenna hashshano ikkiro kiirte gudde lagaltawo yineeti hendeemmo. Kiirte gudde galturo u'noye huuro hiitti roortinoro mageeshshi huuro unoyero unoye huuro ledo heewisiinsayi wote shaafeetunso goojo roorteyo yaannoha roorroha badde kulte mannu afannowa gantawo yineeti hendayahu laxxaffawo. Mannu afannowa gantu gedensoonni soodo yawu guma mullanka marre la'nayi la'noyehu ka'nege giddo aye sidaanchitino hagiidhitukki gatta yee dedeemmo. Mikiniyaatuno tini referendeme birenkun ati madoodhatto yaanno alla hongoommona doodhineemmore anfe gunde hee'noommota ikkiteyo daafira techo madoodhatto yaannoha doodhineemmore kulleemmo injo kalanqi geeshsha shaafeeta doodhine kilile ikkine tantanammo yaate gobbaanni baxxeyo huuro unayiha ikkitawokki daafira mitu mitu nafa baxxeyo dhiibbaataami heere goojjote malaatisaahuno heeriro hatti kageeshshite nayita ikkite hakkiya qarrisawokki daafira Sidaami baattora quchumu kayinse cirrete geeshsha shaafeetu aleenni haxosi gotti teenna kuyi ka'a Sidaami gotti yaanno malaate ikke leellawo yeetilla hedeemmo. Konne la'nummo gedensoonni baalunku mashalaqqe afi'nummo bikkinni hee'nummowa hee'ne hagiidhineemmo. Hagiirru ka'ne kayinni hoo yine fulleemmoyya yinummoro barra difulleemmo. Ma assineemmoyya ani tee kaa'linkehu ayeeti Sidaamu wolqa callate yaannohano giddo qole la'nummoro danchaho. Sidaamu albano noollana kuyi ka'aano heeraallana ani kalaqi Kaaliiqi iimi Magani malse qoleyo yannaati yee hedeemmohu. Malse qoleyo Magano mannu hakkonni galaxxe hagiirresi Magano galatate lede xawise kuyi gobbaami mitu ledo hagiidhe wona mittu ontu waaxonni yineemmo maate buna gaffaami mitu ledo hagiirru duduwo assite hakkolla guda hasiissawo. Hakkii saeenna hiitto ka'ne hiitto jeefinse xama guma afi'nummo yaannohano hasaambaye bare hakkonni olluu ollaaho qawalete deerri woradu deerrino mangiste loosaasine heedhu heedhuwa hasaabbawo injo kalanqeenna abbinoommo guma mimmitu ledo hasaambe faayyaho yinayita hakkuyi gari huwachishi'ne jeefinse gundeemmohalla ikkaana hagiirrinke hakkolla hee'noommo qooxeessirella hee'noommowa hee'nella xawinseemmoha ikkawo ikkina hoo yine quchumma fulle hagiirrenke xawinse hingeemmo injo heedhaa dikkawo. Kuni lamu korkaatinniiti hatto ikkoonkena hee'noommo. Umihunni mamooteeti hagiirrenke xawinseemmohu xa ille alame baalaati Sidaamaati no garramaa'ne coye. Mayira Sidaami gedii xa'mo gobbate giddo noo gobba kiiro haammatate. Nigeeriyaho xaa geeshsha togoo xa'mo tirtaa daggiyo, wole wolewano tirtaa daggiyo, xaano kayi Uganda lendeenna hanni Sidaamu togoo xa'mo qolaa gara la'neemmo nete rosicho adhate cimmire manna sokkawo deerriraati noohu. Kunni gobbaanni waanna Awuroppahonna alamete tatsino gashshitaa gobbuwa baala la'neemmo wote Ameeriku gattukkinni Awuroppu hibirete gattukkinni muli yannara ninkewa daggeeti higginohu. Xaano tenne ikkito harunsitawo mannooti baalu ninke giddooti noo. Tini leellishshaahu ninke xa loosi'nanni hee'noommo loosi laqqete la'nanniha ikkikkinni lowo manni lubbo baate kaayyo afirikki gateyo hajonna bire ninke qarrissaa daggunke gede hajo tini kunni wole qooxeessira togoonni xaano qarrissaa noota jawa xa'monna kayi dawaro afirate doogo tunsiteyo xa'mo ikkase ledo amadisiisse alame kalqe baala Sidaamaho ikkanori maati macarashu gumulono ikkitawo hiittooti yitawota mannu macca kayise agare noo coyeeti kunina ajinshe la'neemmono ikka hoogiro danchaho. Kunni daafira qixxaamboommokki garinni hagiirre xawinseemmo yine fulle woy hawuttinummoro woy massagate iima ikkado qixxaawo assa hoongeenna hawarro mannu wole gede ikke higiro wona agariyonke manni baalu maccasira maeessawo yaate doogimale ikkeyo reeteessawo. Sidaamu su'ma gotti assaare ikkikkinni Sidaamu su'ma huna reeteessawo. Hattono ikkawokki gede togoo hajo garuu qixxaambe turgume afidhiyo garinni ikkado hagiirre xawinse hingaeta alamete tini hagiirri xawinseemmo gari manninke fulawo batinyinna wogaro malloeta amaalloeta bire Fichee Cambalaallate gediita ikka hasiissawona tini digattawo. Tini ikkitawo mamoote ikkiro woyyawo yitawoti masaallaa gundoommokkitino. Lawishshu gede hamusate barra woyim 15 doorshu mereershiraatilla loonsoommo looso gumasi laara dandiineemmo. 12 giwe iilla giwe qarrisinsaro 13 doorshu boorde yannate geeshshi guma xaphi assite referendeme harinse Sidaami baattora Sidaamu qoqqowo ikka dandiisanno guma afirino togo asse huurosi uure gumu'lino yitawota kultara dandiitawo. Hakku yannate geeshshiho aantete ma agartawo sorameyori heeriro koffeenyu noohu heeriro digaraho ha'noye doogo yaannohu heeriro huuro u'nummo ikkito iima hettisamahu heeriro yanna uteeti la'aahu daannohu heeriro haadhe macciishshite qaru qarra ikkiro taashitaari heerara dandawo. Kayi hattoo qarrino heerawokki daafira hattoo hettisamaa noonkehunno nookki daafira soorramaari lowori heerayi yine diagarreemmo. Yannate geeshsha fushshitu guma goofimarchoho no bocaasa 12 mitte lamala giddo gamaggante keente doorshu boorde gumulshu gumulo utaa yineeti hendayahu. Hatti gumulo goofimarchuutaati ikkitaahuna hattee uutaata macciishshine hakkuyinni gumulshuuta gumulo afi'noommo daafira fulle hagiidhinonso hakkiino sa'ne gateyore mucci assi'ne Sidaamu dagoomu qoqqowo safi'neemmo barra baandira suntanni hagiidhino yitawoti lame kaayyooti noonketi. Tenne malle xawinsayita ikkitawo hakkiya kayinni mannu hagiirresi mine minesinna ollii olliisira Maganono galatatenni hagiidhanni keeshshiro danchaho. Kunni gobbaanni doogo soriyo garinni fuleemmo lagiddete yee hedaahu heeriro tenne wonaneemmo ga'labbote bissaa ledo mare gaacamaatikka. Mayiraati gaacama daggawo yiniro mitto widoonni annimma adhiyo manni nookki baattora wole widoonni no Xa tenne kaayyonke ragu horonsi'nammora labanxummo gede ikkinayita fajjinoonke ikkina qooxeessinke noohu komaandi poostete giddooti. Tini Debuubi killile noo batteqelle komaandi poostete giddooti. Komaandi pooste maricho hooltawo, maricho fajjitawo, kuni albaano anfella gallohu doogimale ikkitewotano doogote ikkiteenna fajjinikkino hagiirru salfeno ikkitu koffeenyu dira mannu batire gamba yaannota woleno hattoo labbawore duuchare fajjitawokki daafira ninkeno fajjinoommokkita fajjinikki fulaawuno heeriro higgeno hooltinota kunni gari marrayi wote kibbammayo ga'labbote bissa ledono ikkinota anfiro danchaho. Lame sasenta xaphi assineemmo wote ga'labbote bissarano malle amaalle gurdinoommo barrinni insarano egensiinse ragunni fajjose adhine fulle hagiirrenke xawisira hoolaahu dino. Tenne assineemmota afe manninke heeriwa heere yannate geeshsha afi'noommo hagiirrinni hooyyeeno fula hoogiro danchaho yitawota ninke widoonni amandoyeti tenne ikkitootina tenne kunni gari xaage macciishshitaa daggunkete hala'lado daganke macciishshitaa leneendeemmo. Ani kunni gari ikkawori mittu reeraokki gede manninke qorowo assiro danchaho yitaatano sokka seekke sayisa hasireemmo. Kunni gobbaanni aantete kuyi ka'a ha'neemmo harinsho xaate mannu batinyinni hibbine xiimbaye hajo gundoommo. Qoqqowu ledo amadisiisame hala'ladu manni assawo sharro gafu fuliyo. Gafu mama fuliyo referendemetenni mannu gumu'liwa fuliyo. Qoqqowo ikkeemmo yee gumu'liyo yaate daga. Qoqqowo ikkeemmo yee gumu'li gedensoo gatawo coyi xa mitto mine minnayi wote affininte gede lowo manni halameeti minaa. Minnoye mine fukkinayi wote kayinni taaga minihu baalu ani fukkeemmo yiro di ikka. Fukkannohu minnoye mine fukka dandawo ogeessa calla. Tenne killileno taagankunni mine minnayi gede baalunku halamme hasiissawo xarricho shiqinshe, xushsho shiqinshe, maagara shiqinshe mitteenni Sidaamu baalu konne deerra iillishiriwano ikkiro minnoye mine fukkate ledo amadisiisame kuyi ka'a gattanke hajo ogeeyye hattee widoonni fullakkiwori loossa loossaatilla ikkina daga baalanti tenne hajora kuyi ka'a ise torbitanni, ise dira fultanni, ise sha'maltanni assitawo sharro gooffiyo gafu fullo daafira gooffiyo daganke qeeltiyo daafira gooffiyo hasidhaa guma afidhiyo daafiraati gooffiyo mitto coye sharrammayo bashshono guma abbinaraatina gumu dayino gatiyori heeriro xunsate hajooti wona yuummonte gede xunsa kayinni xunsate hayyo afireyo mannaatilla amade xunsannohu tennera mangiste amandoommo garinni massangeemmo. Sidaami ilama ikkinoha fullahaasine ranke gamba assineemmo. Tini fullahaasine aantete loonsayi loossa badde worteenna worroye garinni cinaancho komite task force taagano hananfe mitto deerra iillinshe uurrinsoyeta qolle kakkayinseenna task forcete giddo noo mannino taaga sa'ni yannara ikkado egenno afirateenna coye koyeno xissiisire massagatenni dancha qeeshsha fulaanohu dancha qeechansa fulaanohu hakko gari lede sufannota xeinowanna tenne hajubba jeefisate dooni xafeeffeehu heeriro marre amandeenna egennote mommoddo kalaqamiyohu heeriro Sidaami tenne saatera hala'lado daga ikkiteyo daafira fullahaano baca noose daafira ali worita xinqine gamba assinayi wote xeinowa lende kaajjinshe task forcete looso alba qolle harinse harancho yanna giddo hakkuno mucci yeenna dagano kuriuu maatiro affe daga hedo uyitannowa dagano hedo marro wirro uyiteenna malamme amaalammo yite ka'ne xaadisi'ne dagoomu qoqqowu mangiste sanfeemmowaati ikkannohuna kuriuu aantete referendeme hasi'ne ka'naa hee'neennanni wona yeemmo gede malu xaadi heerawo xaate kuyi ka'i hajo kayinni fullahaanoota ikkitawo fullahaanonna hakkuyi woroo heedhawo cinaancho komitubbatenni amande loosiinsayiti loossaha ikkeyo daafira ishshi referendeme tuqqinummona gatinkeri maatiyya yaannoha mannu wodanaho amadeno huluullamaokki gede kunni gari assine massagate ha'nayi hee'noyita ha'nayi hee'noyi qaafo baala dagankera reqecci assina ha'neemmotano afe agadhiro danchaho yitawoti sokka nooe. Mannu mitu mitu doorshu mereershira agarrayihu aleenni borreessamino. Agarrayihu alee borreessamino korkaati hakkuyi qooxeessira hakkuyi kawano lowo manni dayino ikkara dandawo. Albaanni harinsummo doorshubba hasira hoogate borreessamiyokki manni no. Tenne kayi hasireyo daafira gatikki fule borreessammoha ikkara dandawo. Lame sasentenni kayi balante mageeshshi manni hiikko noo yitawota qooxeessu qooxeessunku balante bandoommo daafira bandoommohu alee borreessameehu kayi dino. Bandoommohu anfoommohu hakko heeraa mannila borreessame. Konne ikkaa wote borreessami garano borreessamona lowo manni borreessaminowa hakkuyi doorshu mereershira calla huuro uune konne manna mittu barri giddo harinse anfannini yitawoti Huluullote. Huuro uurikkinni mannu gataokki gedeno yaaddote. Tenne widoo loonsoyi loosinni 125 doorshu mereersha zoonenkera lendoyi. Lendoonni lendayi gede assineena lendoyi lendoonnihu kayinni hiittooti yitiniro diwolewa lendoonnina hakkoye wona mannu borreessami qachira borreessami darga doorshu mereershira mite huuro uyinayi woraqata kiiro lendoyi. Lame huuro abbine duu'ninayita saaxinete kiiro lendoyi. Sase jeefisaanote kiiro lende mazgaba beeqqite duuchu mannu dayiro duucha salfe assine haranchu yanna giddo duucha manna iillinayi garinninna harinsayi gariiti lendoyihu. Konne ikkeyo daafira tenne yannara lendoyewa wona lendi yeemmota mannu wolqa iillishate albaanni daye tirfetenni calla mule mule worre agarroommohu mannu doorshu boorde ledo amaalamme. Kuni sase hasiisanna 4 worroommohuno. Sase hasiisanna mitowa 9 manna worroommohuno. Konne assinoommo kori mitto widoonni mannahono xewamaahu heeriro insa giddonni riqiwate giwe ba'aahu heeriro xei darga wonshate togonni lendayi doorshu mereershino heeriro wolewa hatte yanna ka'ne abbinayi ikkeyokki daafira dayino manna dona assi'ne hasiisi yanna adhine horonsirateeti. Kunni gari albanni anfe qixxaawo assine mule agadhine hee'noommo boqichisi'ne yaate. Yanna iillitu wote konne manna tirfe noowayinni hasiisino darga xa iillinshayi hee'noyi. Tenne saatera duucha darga iille goofeyo. Gateyo heeriro hawarro geeshsha iillinsheemmoha ikko mitto dargano mannu anje xaaddeenna gufisamaahu nookkita buuxi'nayi hee'noommo. Layinki meeshshihunni hakkoye wona lendeemmo yuummoha balanxe taje gamba assine hasiisawo geeshshi woraqati mageeshshihoro anfe hasiisawo korojo mageetero anfe hakkira shiikkine reekkine gundoye ikkeyo daafira tenne saatera wo'munkuri base basesi amadaanoona mitturi huluullisaari dino. Tenne ledo amadisiise kayi mitte kisummokki saeemmokkiti konne manna 2 miliyoone ali manna wona yinummoha 2 iibbinshe 3 4 barri giddooti borreessinohu. Ikkona kayi giggile dayihano corre 2 barri 6 barri giddooti xapheessino. Konne 2 7 barra astanaaggandoye manna mittu barri giddooti xa kayinni horo uune hasiraawo gumulsha gumu'lawo gede assineemmo. Togo yinayi wote daanno manni ajaa yaadikki. Mitto widoonni mannu ganganame dawolla daye gedensoonni batiriyo yineenna huuro uyiikkinni higawu mittuno dino. Doorshu wodho iima kawaanni mashalaqqe mannu afiriro dancha labbaawoeti 12 saate geeshshaati soodo 12 hawarro 12 geeshshaati doorshu loosi haranno. Togo yaa kayi mannu fule dirame heereenna saate 12 ikkitinona kuyi ka'a uurritinoyeri hadhe ga'a dagginayina woy makkaa gattinayina yinaa dikki. 12 saate gedenso hashsheenna daannohu dira de'a. Kayinni balaxe daye dirame noohu 12 saate wo'miyona yineenna huuro uyiikki minira diga. Tenne doorshu boorde doona hasaambe sumuu assinoommota ikkiteyo daafira manninke yannate soodo daye yanna fano heedhaokki garinni dirase amadde ragunni owaante afiraa hoso giwe kuusame batiriyo daafira dirame heereenna 12 saateno wo'misiro mitturi jajjarrayiri dino hexxo mudhinayiri dino agurre minira hingayiri heeroonke hashsha mayira 4 9 saate diilla. Hakkuyi gari doorshu jeefisaano jeefisate giddeetu noonsa daafira hashsha dayella dira dinona balaxe diru giddo noo baalunku 12 saate gedensoonnino huurosi uure guxxeeti laminisira gaayitaawoti manninke seekke afe tenne mabtesino tenne qoossosi horonsiriro danchaho. Kawaa qole sayisa hasireemmoti. Hawaasi quchumi ledo amadisiisame borreessama dandaanno manni gatino yitawote ledo amadisiinse kayinsoyeeti mixo 201 kumeeti. Borreessamino manni 242 kume 469 hooti yoommo. Gatino manni heeriro 2 kume ikkaa geeshshiho. Kuni ayeeti yaanno bande anfe ka'ne bikkinummoro danchaho. Ninke ninkera huuro aanno yineemmo gedii manni gateyo yine duluullammeemmo. Gatarano didandaanno gataa korkaatino dinosi. Hoolleena nafa xiiwame ganame umosi borreessiisa hasiissa. Xa kayinni gatihu dihoolleena gatinohona mullanka akeeku leellishaalla noona ane hasatto dikkiho shaafeetuna Maassi'rammora mare xiiwameemmo yaanno gari lawashshi gatino mannaatilla rooruno. Uune hee'neenna giwe gatiro hakkoyeno gatano qoossosi ikkitino daafira giddete amune digadadinseemmo. Hakkoyeno daye borreessame huurosi isi doodhihurano eemmero dihoolloommo. Kunni widoonni xeino yine hendeemmo manni hakkuyi qooxeessihalla ikkino daafira kayinni maara xeine gadadinseno abba dandiineemmokki daafira daa hooltawo assooti nooyya yiniro daa hoolawo assooti kalaqamikki wo'munku daye borreessama dandaanno injo une hee'neenna alla gatinoha ikkinota doorshu boordeno lame sase higge dooyite la'ino hajono ikkino daafira tenne widoonni abbine gannayiri bushu heeraa yee dedeemmo. Kayinni kiirote anjera mitu mitu balaxenni isi hettisamara hedino coyi qeelaakkita hediro woleho kayinni mare kunni gari borreessame didukkiseemmo xawo gediite mine ganto roorro halawawo anerana kiisa'yota baxxiyo gari huluullamayari no yee dedeemmo. Hodhishshu ledo amadisiisame noori ragimale mashalaqqeeti sa'inoti. Tini sa'inohu mangistete bissawayinni mashalaqqe ragunni aa hasiissaa bissawayi diikki. Mamii fullooro anfoyekkihu wona yeemmonte gede danchumma gimbohu meessihano ikkara dandawo wole mannano ikkara dandawo tennenni manna jajjarse gatsitano hunate shibbirsate sa'ino sokka roore feesbuukete iimaati la'noommo. Tini likke ikkitinokkita Sidaami giddo Sidaamira eawu Hawaasi quchuma lede Sidaamira eawu kaameelano ikko Sidaami fulaawu mittu daqiiqirano taxxi assinohu nookkita hodhishshu ikkito bashshonte gede fano ikkitinota bero mashalaqqe dagate aate wo'naalloyi. Tenne xaano anfe baalunkura mashalaqqe tuqinsiro danchaho. Taxxi assinoonniri heeriro motorsayiikile dhoqidhoqqetella. Motorsayiikile taxxi assa hasiisinohu xaate ga'labbote tenne motorsayiikilete ikkitubba woyite woyite injitawokki daafira ga'labbo hunaari lowori heeraa yineno ikkikki doorshinke harinsho ragunni harisira dandiineemmo gede canconna ale woro hige shaa'ma lawore taxxi assine mannu hajosi diino wolewa dodamana hajosi referendeme tuqqa doorshu mereershiwa calla maraa gede hakkiichinnino minisiranna qachisira hige milli yaanno gede assate hendeennalla motorsayiikile mittu barra taxxi assinoyi. Tinino danchummate ninke malle amaallella ninke assinoommotena baxxino murgo afidhinotano di''ikkitinona. Wole mangistete loosu minna hakko barra loosu heerawokki gede rosu heerawokki gede assinoyihuno baalunku huurosi ragu uurraa gede injo kalaqateeti. Hatto yaa kayinni owaante uyitawo fayyimmate owaante, owaantete mereershi, sagalete minna hattoo hattoo labbawori cufantaa yaa dikkino. Sambatano cufantannokkiri aye ayyaanino cufantawokkiri sabaawi ageliloote uyitaa yine hendayi basubba hakko gariitilla loosonsa harissannohuna mannu shae aganni buna aganni sagale itanni ea fulanniiti tenne harisirannohu. Kayinni iibbadu daddalu suuqqano fa'nanteenna wole woleno manna hakka doorshu mereersha hara hoolte lekka amaddawo hajubba heedheenna assinummoro mannu doorshu mereershira marawo qannasara dandaawona yinayi hedonni ikkino ikkino daafira tini injote gede assine la'nannita labbannoe. Kiirranni wote miteekkite doorshu mereershi umisi qoqqowe maaxame kiiraaha ikkino daafira ragunni huurosi huuro afi'noommota u'noommota ragunni borreessasi mayinni buunxayi? Tenne taajjabbaawori deedhawo giddona yinayi garino huluullote gede kaiyori noona addu dihakkoyeeti. Tenne harinsho tee calla ikkikki taaga borreessini waronni manna borreessini gara mageeshshi manna borreessiniro barru barrunkunni goofimarchono borreessini mazgawi ragunni amadame reqecci yee noota taazzawa hasiissawo manni la'anni keeshshiho. Xaano daanno uduunnichi addankanni agarrayi gediihunna co'ichu dayino dayi gedensoonni kiire lae keeraancho ikkasinna agarrayi gediiha ikkasi huwate qaale gubaete tafararrame hakkuyi gedensooti huuro aate sa'nayihu. Huuro aate sa'ni gedensoonnino huuro uyinaa honsi gari hiittootiro giddo heere doogimaleri daye xaadaaha ikkiro dee'ni yee koffeenya borreessiise anfayi gede assenna ittisamaari ittisiisaalla keeshshawo. Hashsha kiirrayi woteno ledo heere kiire kiirri garino daye gumino woraqatu iima worameenna woramitano lae woroo malaate assineennaati harinsho gundayihuna. Kunni gari ninke riqiwe assa dandaannoha yebeeru tookkayi yinayi garinni wo'munku doorshu mereershira mitto mitto mancho worrara fajjineenna wodhineeti hee'noommohu. Worroyi mannino ikkado yine ga'mine la'neeti worroyihu deamannoha ikkanno yee dihedeemmo. Wole kayinni kunni garinni goojjono riqiwannohu heeraa gede higge fajjitiyo. Kayinni goojjo hasi'rinohu Sidaami giddo nookki daafira insa riqiwaano giddo diheedhino. Kunni bikkinni ninke doo heedhaoti xagarammeemmo tawo dese'ene sa'noeti hamboetinna towaxxa hongoeti nookki daafira manninke tenne doono huluullamoonke tawotilla nooe. Ledo borreessine gundi hasoodo girgiddaho gannayi daafira girgiddaho gannayi wotono woroonni yaw kuni manni malaatiseenna gannayi daafira hakkoyeno koppe kaasi'ne biyaansi mobailete fotokoppe nafa assine wodhalla hasiisaa donawun koppeno iillitaankene endeemo balanxenni wona malaatissu wotena kunni gari taje amande codhinanni barrisi barrano heerareeriro kunni gari ta'neemmohu yitaati nooe. Gufisate addi addi sokko adhite millitaori heedhaa yine hendoyetera hooggae anino dihedeemmo. Techo geeshshano babbaxxeyo gari coye gufisate wo'naallannalla wona yeemmohu mannu baalu galatto Magano yeemmo Magani kaa'lannanke. Ninkeno kayinni ikkannore balante worsine anfe hakkoyeno diigate wo'naallanna dagano mashalaqqe afidhu bikkinni qotenke uurriteenna kunni gari sa'nanniiti dangoommohu. Techono ga'ano wolqanke dagankeeti. Ayino gufisara milli yaannohu heeriro ninke mittu hedoonni qi'mindeennano riffi yaa hongummoro dancha. Xa Sidaamu tenne saatera iltara gamaa'mite ambulaanse e'eyo mancho gariiti la'neemmo. Ambulaanse e'eyo mancho daqiiqu gedenso ilase giddete. Iltaa ikkito giddo keeru iltawo gede calla Magano huuccate. Sidaamuno hakko deerri noona togoonni halchinoommore afirate gamaa'mina hee'noommo saatera daye xiiwankeha baala mayoroottoni alba hingeemmoha ikkikki Maganu gato yoo yine badhe qo'line xiiwammenna ganamme cancamme woleho cancishenke hakku ninke hu'nineemmore hedeyo daafira cancishankera hasirawo. Isira ba'aasiri dino baeo yee hedinoho xa baeo yee hedeehu ninkera danchu coye ikkaakki gedenna hu'ninammora hasireeti cancishankehona. Tenne anfoommo daafira horonta cancishaari wayinni aadde'ya qorophe. Xonni'nero qoltine xontinoonte, reembi'nero reewantinoonte, gan'nero nafa gatona yoo hetinella ka'a shiqqitiniro xiiwaankeho xiiwe xiiwella hooggawo. Tini cincano mittu barriraatilla qarru dinona aye garino cincino yitaoti nooe. Manninke cinca mitte ikkite heedheenna kayi higgete garino togoore heeraa wote higge gargartara qixxaabbe nootano afa hasiissawo. Cinca mitte ikkite heedheenna higgete bissarano togoori ikkaano yine bushare anfummo bikkinni mashalaqqe aa hasiissawo. Mashalaqqe unummoro quxuxxurete woroo qoltara aye baachira aye qachira qixxaabbiyo wolqa mangisteeti nootanna darga amaddiyota xawisammoraati hasireemmohu. Kunni gobbaanni danna xaandeemmo qoqqowubba ledo noonke qasiisorano ikkito maati huluullo noona maricho loonsayi hee'noyi hakko kalaqamara dandaari heeraanso deeraawi yitawote ledo ka'inotera lowo geeshsha ninke wolqa itino coyi heeriro koreooti. La'ininte gede muli yanna Boorete katamira dagate xaadooshshi hakko heedhawo zoone ledo qinaambe Sidaamihu settu woradi ledo qasiiso afidheyo daafira insahono hatto qasiiso afidheyo woradda daga gamba assine dagate mittimmaati gombaa keeshshinoommo. Tenne assineemmo mayiraati hakkaannino sure e'e gaance kalaqa hasiraahu di insa dagana insa daga lawe kayinni gaance kalaqate wo'naalla hee'noyekki caakko dino. Caakko baala cufateeti. Kunni garinni xa kawa dangeemmo wote Wolayittu zoone Abbala Abbaayya tawo haaru woradinna Lokka Abbaayya yineemmohu qasiisorano qasiisote xaandeemmo. Hakko qooxeessirano bashsho hakkiya kaajjinokki coye bire mitte yannara ikkiteyo ikkito ninke manni coorame referendemetenni federeeshinete mikire mini deerrinni gumulo afirino hajo baala kakkayinse ajanda assate wo'naallayi ikkitonno. Koreoono ledo shinqe hasaambe tirate wo'naalloommo. Ikkeenano co'o yee digoofiyo. Goofa hoogiro xiiwe daannori heeriro higgete bissanni gargadha hasiisawo daafira ikkado liyyu hayilenna makkilaakiyu bissa hakkiichira aa gede assinoyi. Bero koreno gunde kaajjinshe ka'noommo daafira mitturi kashshi yaannori deerawo yitaati ammanooshshu nooe. Kunni gobbaanni Baleelu qooxeessaati mittu. Hakkiichono daga dagate ledo gaacantawokki gari mite mite ninkenni anfa hee'ne godowa qooqiissine gibbo gimbe kawa shiqqinoommorino no. Manninke kayi huuro aatenni qarrisaarenna hoolaare ikkiyokki daafira borreessame huuro aate ikkadu aleenniiti. Baleelu koye Bilaatte gaangaawa yinanni woradi hakkoye Baleelu katama lendeenna agarrayihu ontayina onte kumeeti borreessamehu leyawu kumi aleeti. Kunni daafira manninke ikkadu huuro aate borreessameo mereershubbara huurosi aanno. Huuro aate ledo amadisiisame kalaqamaari dinona tenne jajjarsate minalbaati wole hedo godowino manni daye tokkosara dandawo, manna cancishara dandawo, girri asse huuro huurate doonni shibbire kalaqara dandawo. Hattoori heeraokki gede mannu ledo daga dagate xaadooshshi garino hasaambayi hee'noommoha ikkirono ikkado qodhaano makalaakeyu jammarre hakkoye qooxeessa baala bande anfe hasiissawo makiinanna mannu wolqa qixxeessine simirite uyinoha ikkewo daafira wolqate dayeemmo yaannohura wolqate mittore assa dandaawokki gariiti qixxaamboommo. Mittorichinni ani luulaari nafa deeraho yee deemmoona luulirono maaxame fafoo dubboho luulaari agurranna manninkewa daye mannanke huuro uuraho olaawo garinni xiiwaawori mittunkuri diheerawo. Assinoyi qixxaawo lowo geya faayyate. Hakko gari amande dangeemmo wote Hawaasi gaangaawi shaammanna yinanni qooxeessirano daga dagoomu heerawo qachaati. Hakkono qasiisote xaandayi akkara wossanameyoori huluullisaari no. Huluullisaori wole gaance dilicho ge soorramaakki gede alba yineemmota komandi poostete bissa makalaakeyu jammare liyyu haile federaale poolise yuummonte gede tenne hajora ali woro geya qinaabbe noota ikkitewo daafira gama insa giddo kayinse shaammannu qooxeessirano baqete makiini ledo baqete qodhoo ledo mannu wolqa worre hee'noyita ikkitewo daafira hakka hige gurkeenya kalaqeemmo yaannono heeriro deerawo. Kuyi gobba heedhawote tenne wondo genetete qooxeessiraati. Wona yuummo garinni qacha baala kiira hogummoro danchahona baalanka huluullammayi qooxeessi baalaho ikkado qodhaanote bissa mangistete ga'labbo agartawo bissa qixxaawe umiseta assite guddinotano ledo hee'ne keenne huwantoommo daafira mitturino ga'labbote mitiimma heedhawo yee dihedeemmo. Koye Hawaasi quchumirano hakko deerri. Hatto yaa kayi mitturino kashshi mannu mannu ledono digiwamawo yaa diikkewo. Lamu age dimbeewuno ganamara dandawo. Hakkoye bashshonni ga'labbote mitiimma tirrayi gari poolise massite usurtaalla qorte tirrayiha tirtawo gashshitawo gashshitawolla. Kuyi gobba sa'e wolqa tenne referendumenke harinsho gufissara dandiitawoti mitteno diheedhawo. Heedhaaha nafa ikkiro ittisa dandiitawoti mangistete bisino wolqano qixxaabbewota ikkitewota manninke afe huluullo heedhusikkinni soodo dira daye amade kaardesi calla baxiyo shaafeetisira wonshirate tawoti nooe. Konne baala assinummona mangiste mamoote safi'neemmo yee tawotino ka'ani noona. Roobete barra tonnunni shaafeetate ima malaate assine qoqqowo ikka banxeemmo yinoommo daafira tonaa mittunni qoqqowo ikkinoommo yaa dikki. Qoqqowo ikka hoolaankeri dino, ikkinayihu kayi amanyootu no. Konni amanyooti garinni seeddiyo yanna adhaanke yee kuyi ka'a dedeemmo. Harancho yanna mitte doonni ninke qixxaawono guda hasiisawo, wole doonni higgete iima worre harinshon harunsa hasiisa. Konne ikkewo daafira mangiste ikkinayi barri wona yeemmo fullahaanonna gashshootu bissa mitte assinayi torbinni dawaro afidhaata ikkitawo. Seeda yanna kayi ikkiteyokkita harancho yanna giddo uminke baandiri heereenna uminke dagoomu qoqqowu gashshoote safi'ne hakko barra roore tashshi yeennanke hagiidhine hakkuyi gedensoonni jirsanke buximate dira qolleemmowaati ikkaahu. Huuro tuqqinummo barri jammare manninke kayinni umisi umisi dilgora dadda'lawu daddalisira, rosaawu rosisira, loosaawu loosisira, loosire galewu loosire galewu mannu loosire galewu hajo iima illachishe agaraahalla ikkawo ikkina baxxiyo garinni huluullisaarino dino. Barra xateho digumulloommo, seeda yanna kayi xa'misiisaankeri dino. Tini harinsho kawii jammarre federaale mangiste geya federeeshinete amaale mine iilline hakkii saeenna xa taaxe afi'nayi hee'noommoti bajeette affininte gede lamalayina onte anga yaa 4 biiliyeene bajeette federaale mangiste gaanteennaati gashshootu gashshoote ikkine hee'noommo ikkina ninke gamba assineemmo woxi wolqa wortinota dikkitino. Lamu agani damooze nafa dibaatta. Konne ikkewo daafira taaxe mangiste federaale mangiste gaanteenna dayinonke woxe affini gede hee'noommo qoqqowi widoo higeetilla dayino. Konne ninke xa hakkuyi kawa qoqqowo ikkineemmoha ikkiro xa daani noo woxi madoogo higeeti daannonkehu yitaati umise federaale mangiste fayinaansetenna ikonoomete ministeere ledo woleno hajo la'amanni ledo hasaawa assa hasiisaankereeti noohu. Dandaamiro ninke hedo garinni federaale mangiste 4 bileenellete ninke qeecha affinona 4 bileene hakkawo qoqqowi doo mayira ha'neemmo ki'newa ha'neemmona ki'ne hakka qoltine wona sokkine wote ninke abaddine sokkenke. Ninke xaate kilile ikkinoommona eessitine akkaawunte kulleemmo'nena yine corammammora xa qixxaambe hee'noommohuna hakkuriuu darga anna doogo amadduro maayye afi'nummoro federeeshinete mikire minira tenne mooshinete gumulle awaajji harancho yanna giddo referendeme gunda hee'neenna mule sayinse uneemmo la silxaane yaanno daafira Referendeme guxxinoommona amaalete mini shongo woshsha hasiisikkinni afe gubae taaga awaajji garinni silxaane uyinohehe shongo gumulte adhiyona ati borreessite federeeshinete mikire minira mirca boorde egensiissu gumulo xawisinummoro xawissuha ikkiro federeeshinete mikire mini kuyi ka'a assaari dino wolere hasiisikkinni umisenni qoqqowo ikke mazaggawama federaaletella yitawo higge mangistena hakkuyi gari tonnikki qoqqowo ikkine mazaggawammummoro soodo hiittoo baandira suxxino yaanna xa fullohaano malte gudduro ninke qoqqowo ikkatella qarsaari dino. Hatto yaa kayinni layinki sayikki barraati yaanno garinni agarroonkena harancho yanna giddo tenne mashalaqqeno dagankera unanni ledoolla gumulla ha'neemmotena xaphooma ga'ata ragunnilla guxxino tenne baala ikkate ga'ate wossaanyete. Ani ma uddisiisireemmo maqansireemmo yaanno manchi balaxxe ama keeru tidhamase huwata hasiissanno. Xa keeru tidhamay hobbaatu harinsho iimaati hee'noommo. Tenne raguu sa'no ilamaori raguu ilameyoota ama hobbaate raguu tidhanteyoota gundummo gedensoonni uddisiisi'nayirira aqaaqi'nayirira wozetete qaxxalle malleemmolla kurino lowo yanna adhaare dikkannone taoti nooe. Dagankera sayisa hasireemmo sokka tenneeti. Galaxxe.